Mi ta contento di para akinan pa e apertura, e launching di nos telefon 125, un telefon gratis, un liña di telefon gratis pa adultonan mayor. Y e ta un e ta un trayecto basta largo cu nos a cone pa yega te na e momento aki cu nos ta para berdaderamente akinan y entrante mañan hendenan por cuminsa yama nos. Manera minister a caba bisa, e e horario di ocho ocho or y mei di mainta pa djedos or di merdia, por lo pronto. Den e pas den e añanan cu a pasa, 2 aña cu a pasa, manera minister tambe a toca un rato, e e for di e periodo di COVID, nos a cuminsa ripara cu ja, es nada mas adultonan mayor cu mester a bin keda mester a keda cas, no por a bin Kibrahacha mas. Nos a lanta for di gobierno tambe, e for di rampenbureau e tempo ey un liña gratis cu mayornan of adulto mayornan por a yama. Y asina nos a ripara cu tin necesidad efo di por reach out y haya un contact, un hende, un profesional of un persona cu ta un getraind pa contesta e telefon y pa por yuda hendenan mas aleu. E ta tin diferente problemanan, por ehempel, preguntanan manera, ja, mi no por bay dokter y mi mester un dokter, te na unda mi por haya cuminda pasobra mi no por bay supermercado, mi no tin hende pa hiba mi, mi no tin hende pa yuda mi cu nada. Anto esey nos a habri nos wowonan un tiki, e plan di mi ta inclui, kier inclui e adulto mayor den nos comunidad. Y hopi biaha loke nos ta haciendo inconscientemente, pero ja, nos ta exclui nan. Y esey nos kier evita. Dus e meta di e liña cu nos ta habri awe ta 125, cu bo por ta habri caminda pa hendenan haya un contact y haya e ayudo of e contact cu nan tin mester di dje. Kico mas mi por conta? Mi tarea ta un, entre otro, pa train e voluntarionan. E ta un trayecto di mas o menos cinco encuentro, caminda nos ta duna informacion, nos ta duna pa kico e liña t'ey, pa kico de do's and don'ts, kico bo no mester bisa, kico si bo por haci ora bo ta papiando cu un hende. Un completamente un diferente manera di scucha, pasobra bo no ta wak hende para einan cu ta haci señal cu man cu pia cu ta haci bo algo duidelijk, pero na liña e ta otro. Bo tin stem so y bo tin cu scucha. Scucha ta na prome lugar. Ki ora bo por yama? Ja, bo por, nos ta ofrece contacto. Nos ta ofrece un orea cu ta scucha bo. Dus ora bo ta sinti bo hopi felis, cu algo a pasa, anto bo kier comparti cu hende, bo por yama. Ora bo pasa un tristesa, bo perde bo mascota, of bo tin cu deal cu otro perdidanan cu ora cu nos ta birando mas grandi, ta un issue cu bo tin cu e un bendicion pa bira mas grandi, di otro banda, bo ta bay topa hopi mas perdida na caminda. Bo tin cu entrega hopi, tin biaha habilidad di bo mes, fisicamente, mentalmente, pero nos kier ofrece e contacto humano cu bo por yama e 125. Mi ta spera cu hopi hende lo yama. Si bo persona ta interesa pa bira voluntario, esey tambe mi no por laga di laga esaki afo, bo por yama Club Kibrahacha 60 Plus, duna bo nomber, adres y lo mi yama bo back pa schrijf bo in pa e curso. Pronto nos lo cuminsa un training di nobo, e ta consisti di ongeveer 5 encuentro, manera mi a bisa, y nos ta leg vast esun prome. Y despues cu e grupo nos ta wak, ok, kico ta combini tur hende, pa asina chance mas grandi cu tur hende ta presente y nos ta bay schedule e training nan. Y despues bo por cuminsa como voluntario, cu e trabou sumamente importante aki.